This poem, or Danyo, is entitled Bubon by Ria Rebolledo, who is a poet from Baguio City in the Philippines, and she finished AB English from the University of Baguio. She writes poetry in both Ilocano and English. Kalikagumak kuma dagiti abagam, apang yenanaak kadagiti parikot, abaklay ko, kandagiti arakop mo, apang ikalyak kadagiti liday. Bayat nga aladan na kadagiti tagkyag ti ayat, ititimek amang liwliwa, may sa alalay. Anyadjay, apay, kalikagumak ti sumusong ti bagim, ti kinaapgad samit dagiti ungom, ti kinabara ti kudil mo, dagiti natitibker alupom. Tinaulimek alailo dagiti ramay mo, iti mata agong bibig. Maysa nga adalem a bubon tinasarakak na lamiis ken sa diwa, ti danum na amang denggep iti waw, mangpagpabaro iti pigsa iti namnama at ti lubong ket di pay nagaburan ti sipnget. Sikakat maysa a bubon ti rag-o ken tarigagay ko, sika ti punganay ti ubog a nailimed iti barukong ti daga, a paggapgapuan ti danom ti bubon, manong imnas gayem. Kalikagumak ti imas tinagan mo, iti dilak amang busog iti bisin, ti kawaw a puso, kalikagumak ti rikna, ti imam a nailaga iti imak na ilansa, iti nagtutuon nga ules ken pungan, ti panagmaymaysa dagiti al-al, dagiti ungor, dagiti riyaw ti ragsak, tarigagayak launay. Tapangidulinak kuma kadagiti narisrisiris a kapanunutan, kadagiti nakibor-kibor anakem, sa urnungek dagiti lua. Asagaysa nga itinag ko, iti bubon, iti pananglipat, uray a pagbiit laeng.